សូមគោរពនិងជម្រាបសួរទៅដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាវីដេអូមួយនេះសូមធ្វើរៀងយប់បន្តិចតែក៏ចង់ឲ្យបងប្អូនមើលហើយខ្ញុំនឹងអត់កាត់ទេដើម្បីបងប្អូនឃើញថាវីដេអូរបស់ខ្ញុំមិនខាត់ទេចឹងទៅកុំមិនចង់ឲ្យបងប្អូនខាត់ទេគាត់ថាថតតែកន្លែងល្អកន្លែងមិនល្អអត់ថតទេចឹងតែកុំរមមានអ្នកនិយាយបែបហ្នឹងបងប្អូនតែគ្រាន់តែខ្ញុំខ្លាចលោបងប្អូនយល់បែបហ្នឹងចឹងទៅខ្ញុំក៏សូម ធ្វើជាវីដេអូនេះហើយវីដេអូមួយនេះគឺនិយាយអំពីទាដែលវាដករោមគ្នាស៊ីបងប្អូនពេលដែលទាប៉ុនប៉ុនហ្នឹងបងប្អូនឃើញនេះអញ្ចឹងពេលទាប៉ុនប៉ុនហ្នឹងវាចាប់ដើមដករោមពងអញ្ចឹងបញ្ហាមួយគឺវាចាប់ដើមដករោមគ្នាស៊ីដែលបងប្អូនឃើញអញ្ចឹងអញ្ចឹងអាខ្លះទៅវាដករោមគេស៊ីអញ្ចឹងអាខ្លះពេលគេស៊ីចំណីគេស៊ីលង្កេពេញពេញបងប្អូនមើលទាមួយនោះដែលខ្ញុំឈួលហ្នឹងគឺគេឡើងពេញពេញហើយ ແລະគេពេញពេញហើយប៉ុន្តែវាមានអាមួយពីរហ្នឹងវាអត់សូវស៊ីចំណីទេវាចាំដករោមបងគេហើយភីច្រើនទាដែលវាដករោមគ្នាស៊ីហ្នឹងវាមានតែតិចតួចទេនៅក្នុងទ្រុងបងប្អូនមានតែមួយវាក៏ពីរអីទេប៉ុន្តែមួយពីរហ្នឹងគឺវារំខានគេពេញមួយទ្រុងហ្នឹងទៀតដូចនេះខ្ញុំដាក់ទ្រុងនេះទ្រុងនេះគឺខ្ញុំដាក់ 20 ក្បាលកាលពីមុនឥឡូវអស់4-5ក្បាលហើយមានសัตว์ចូលលួចស៊ីផងហើយក៏ចាប់លក់ពោះធំៗថ្ងៃមុនគេមករោ4 គីឡូចឹងលក់ឲ្យគេអស់ទៅចឹងនៅសល់តែ20ក្បាលទេនៅក្នុងនេះចឹងហើយវាមានអាមួយដែលនោះមួយពណ៌ខ្មៅហ្នឹងគឺអាមួយដែលចាំដករោមគេស៊ីដែរចឹងបងប្អូននៅពេលដែលមានទាដករោមគ្នាស៊ីបែបហ្នឹងទីមួយទារបស់យើងស្គម ស្រកកលោដូចហ្នឹងពេលដែលវាស៊ីចំណីរួចបែបនេះបងប្អូនឃើញអត់មានបានសម្រាកថ្ងៃមិញពេលខ្ញុំធ្វើវីដេអូមួយផ្សេងទៀតនោះសម្រាប់ឲ្យបងប្អូនបងប្អូនប្រកាសជិះឃើញទាបានសម្រាកស៊ីរួចវាក្រាបដេកបែបនេះបើណែវាសម្រាកវាអីចឹងណាប៉ុន្តែនៅពេលដែលមានតានេះមួយគឺដឹងតែរត់ពេញទ្រុងនឹងអត់មានបានដេកទេមកយប់គឺរត់ពេញហ្នឹងឯងភាសាតលវាសម្រាកបានគេបានសម្រាក ហើយបងប្អូនឃើញដូងឃើញអីអស់នោះស្ទើរដូងដែលខ្ញុំញ៉ាំទឹករួចពេលខ្ញុំធ្វើការអញ្ចឹងខ្ញុំហត់ខ្ញុំញ៉ាំដូងញ៉ាំអីហ្នឹងទៅខ្ញុំអត់ដែរបានញ៉ាំផ្លែអស់ទេដោយសារតែញ៉ាំតែទឹកទៅឆ្អែតខ្ញុំសាច់របស់វាខ្ញុំបោះឲ្យមាន់នៅទីស៊ីចឹងទៅហើយខ្ញុំមិនតែមួយនឹងទេ4-5ខ្ញុំញ៉ាំ4-5ចាហៀងខ្ញុំញ៉ាំអស់ពីរផ្លែប៉ុន្តែខ្ញុំដាក់នឹងមួយហើយនឹងកន្លែងផ្សេងទៀត ជាបងប្អូនបន្តិចបែកទៅបែកវិញឆ្ងាយអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងជួបបញ្ហាមួយហ្នឹងដំណោះស្រាយគឺមានតែមួយគត់គឺចាប់ប្របែកវាចេញអាហ្នឹងបើសិនជាទីវត្តមានតែមួយហ្នឹងជាធម្មតាបងប្អូនវាមានតែមួយឬក៏ពីរទេនៅក្នុងទ្រុងរបស់យើងតែបើច្រើនអាហ្នឹងបានន័យថាដោយសារតែបងប្អូនផ្ដល់ចំណីវាបានគ្រប់គ្រាន់ហើយទាបងខ្ញុំខូចដែលវាចេះចឹក ចេះអេស៊ីគ្នានឹងគឺដោយសារតែខ្ញុំអត់ដែលបានដាក់ចំណីពេលថ្ងៃទេឥឡូវហ្នឹងខ្ញុំពេលថ្ងៃឡើងពេលខ្លះវាឃ្លៀនវាអីចឹងវាជាធម្មតាគឺវាទៅចឹកគ្នានឹងឯងហើយដំណោះស្រាយរបស់ខ្ញុំខ្ញុំនឹងចាប់វាចេញពីគេហើយយកទៅដាក់កន្លែងណាទីណាដែលវាអត់មានបើណែមេទីដែលវារោមពេញអីចឹងវាអត់មានអីត្រូវដករោមគេទេមួយទៀតត្បិតតែអញ្ចឹងមែនបងប្អូនប៉ុន្តែបើយើងយួរវាទៅកន្លែងផ្លែកផ្សេងសូម្បីតែដាក់ជាមួយ
miền này. Ê, tất cả nào với stress để bông bông khơi nhé, tất cả nào tôi còn viên là dũ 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 vì miền buồn trà mày. Tại tầm bông chết vì miền tầm mùi pia chết hay nó phê đề rôm bông nên việc đô rôm bông rôm xa bỏ viên nên đọc bình hay lên chú bánh hà này ngay. Chẳng việc chú bánh hà tại phê đại viên đọc rôm nên tệ chẳng nhầm những tài chạp viết bữa nay có chọn hai nhà bông bông mơ tia để nhầm tập nhỏ thấm mấy nó cứ một phê crop hay ní một phê pram crop một phê pram crop ấy mình chỉ tia nhỏ nông cái lại bao nhầm tệ được xa tại bông bông này chết hàng còn lụa tới có nhầm tình mình chầm đây hay còn lụa mặc ba một quán pram hay tia để bông bông khơi chứ nè quạt bật đào bật lên tam mê tới vì ớt át thì khá trong on này chúng ta vẫn thấy hoạt bánh hà thì bông bồn ở tại vì dương mình đặt mong bị chừng ngái á tại vì thật đặt bị chừng ngái cứ bánh hà hơi
vì ở xì chân này vậy. Mùi tiết bảo vệ thuộc xì chân này vì muốn xì chân này cả rong đáy hả lâu đô mà chân này cả rong bằng đáy đô bảo vệ chân này xên khí lý anh nên có vì ai bà nhà đây cứ vì ở chê xì chân này ní tê chân vì ai thà vì ở ai cho rù hệ bệnh lát vì ngọp bảo vấn đáy ní cứ vì ở thuộc xì chân này thế cứ vì ở xì bạn này thà ở xì chân này cả rong á vì thuộc ta xì chân này thoa mặt đa xì chân này bài ấy chân đồ trái còn chở bò hôi xì chứ này chân này ấy có xì à chân này đi tia nhưng bà lên trao lắm tia bà lên trao khác cái miếng ban xì ấy để chân vì chờ ta mê tơ xì xây đồ xì tơ bình lên chứ này và là lâu khi chập đam xì chân này bình ấy chân cứ sự khâm ru sân tay mà rồi kia rồi này à đấy cứ tia nhóm to tia nhóm cứ nhỏ trên thì trùng luôn này mê luôn này chân một thấy ba đấy thì sọc bỏ xa ba rồi tập nhỏ tế bụng của nó tâm ăn đồ rôm prai để chăm vừa bị tổ kháu cứ bà hai em bị cái đồ bịp không cả đồ rôm prai à lấy cái đồ xa ta vì nó tốt cho em giá ở toàn miền phê tình này thế à lấy móc đọc dục chi nhỉ tại cùng mà thôi để bộ phô đi xa ta ở toàn chanh pi à đi ở toàn chanh pi cho lại anh kia nếu có thoa được bông bồn mới hay hai chị ai thong xuống lên càng ngàn tích được sao càng ngàn kia nó chết chết đi vượt sai đó con hay ni kia khang đừng mon này bông bồn mon về một chắc chắc à ni tam bất tia đọt có ba chiến có đập pi có ba phần này bắt đó lên bông bồn bắt sợ gì phần này ngay cao pi hai mà tất đi môn việt đâu đừng tôi chỉ nên tích việc bắt bà hai chú chú ma rồi có chú kai ai chú chứ này bọn này nhóm nâng bọt chung vinh đi cái nhóm nâng chùm này lôi từ lờ à dương bọt à xây hết bọn này về nơi ta nhìn cái lãnh khát bạc bay cái lãnh khát bục bên trên tới chú ma ai vì chú bàn cho nhóm nâng tình luôn sân anh dù mà bọt tình luôn sân anh dù mà bọt mà chung vinh đấy bà hai chú ọc tùng mà rôi đồ la chiên ấy đấy chứ bà hai chú ai thà vì xa là mình hay đồ xa ta sẽ nhưng mà nơi tế bình mà ngày muốn cứ nhầm đại trên này tập bê tục trao là hốt đó là nghiết bằng nhầm màu vĩnh chẳng tới là lâu cứ mơ về sử dụng bùa thấy chăm được phơi ca sẽ cứ viết sẽ lạc chật chẳng rương mùi đi nhầm trật phơi cứ để chập à mau lên trình một con hai vơi một định từ xa ta chân cái lại này nhâm vô nung bật lên cái lại này hay được nhâm bật chạy bông bồn chẳng mê bồn mũi cái ba ní cứ chỉ mê đài nhóm tục bùm rong thầm mây mê thầm mây hơi à mà các ba lúc bùm ôn khinh sự cọc nắng cứ vì mình nghe ngọp tế vì mình chư đờ xa đạt sai chư đờ xa ấy tế cứ đờ xa tại vì lê thong sơ bay khiêu khiêu nữa mùa là hai đứa nhóm đấng cứ đờ xa một toàn tới nhóm cắt chênh đạp ban tại tệ cà đà tế vì lê bỏ tới tràn hơi bà này vì tiên hốt mặc sai máu vừa lê bỏ từ hơi nhập cắt ban đàn thì hãy chấp tâm vì pe nâng máu tụ bấy xin mấy cái việc thoát đàn vì scom từ hãy mình đang thơ mấy ban thế miền tây chạm đo ngày vì ngọp cùng ngọp từ rồi có việc nâng chân con nơi thế buồn nhưng chưa thơ ấy về cái đó miền tây tục nâng chân ta vì ngọp ngày nay cùng ngọp từ ai viêm mình thực hạt trên đây bồ man nên ngả mùi lên thế em một bốn khác còn chỉ mơ khơi còn ai thà cái thảo bị trừ cho hình cho ọt đấy từ xa tại vì lấy plastic cho những cái thảo viêm và hai chim mình được liền hay đi chỉ cái lại nhưng tục bốt hay bốt đi có trâu vai đấy hay cái lại những cái bùng ở đây cho em đã ở về đến cái bùng tích làm bay cái màu về lột chân hay ở xây đi cô như đấy ai bố bốn khơi nhé bao cho chất nhưng cho chất lên bao chẳng bên à tầm này tới chờ lên rồi
lên mình ai có lên này quay cho vai lại hay khẳng cao ní cứ chia cả lại mẹ bà buồn mở khơi mê rồi ní nhầm đại ba muối mê bùng muối còn miên món crab là đấy hay tiền ní có crab mùi đấy crab ở lâu nếu có buồn ở crab pizza bốc hơi buồn thầm mây pizza bốc xin tiền chơi với anh nhau và to và hai chia mà đong mà phê cái ba mà phê pram xa mấy chứ ta mê phong tê dịch tràn hay khả nó coi chì mê phụt bao nhiêu này đi kì chìa hay cái lại nạ mê phụt chân mê phụt thông thống cứ nhầm bàn đặt này cái lại nữa, pi cái lại nữa hay đôi đường nhưng phải hai mình chứng mà cái lại nó cứ cái lại đặt mê phui thơm mây trên cái lại nó nâng đặt phui thơm mây hay nhung pê đẹp bá mê phui chúng tục luôn này phần đại bá nhưng mà đô mực ôn đôi xa ra ôn còn châm tia đã tới nhưng mình tự dục đô ba khi tới đầm bây vì là chim hay nó pê đại dương tinh tập ba cho chứ nhà na của việc thu thái chuyện vì chụp này thực chứng bớt xin này dương tục ba luôn ấy hơi dương từ rột tinh mấy phần mùi một phần các báo vì mê mùi tầm một cái lô cả lạc tới với khơi nha chương vị tràn chứng dương sốc chất tục mê luôn ấy chứ mê này riêng xa xa xin nóm tới dương mơ tới rồi hãy dương đi từ dương có đô ba từ rồi có bỏ mình đô tới tinh tới của bạn bốn bốn nhưng mà trong và hai bốn bốn mùi đấy thôi mà đã kinh dây thật tia viên mình làm từ nôm á và này tia bỏ nhóm cứ làm từ nôm chẳng ai ta và hai chị riêng xây từ múc và hai chị làm hay từ lưng tấn gọc trong hai bốn bốn đấy đi chập đau ông khuyên ca mùi á chẳng ai ta sắp bái chất mà tên về đây dương đam đồ hay từ năm đi nhưng đam từ bàn mạch nam thế chập đam play nhưng chú chất từ lưng tấn nhưng chú chất cực mà chú đừng có chúng ta đam của luôn này nó mà đam đi chuyện ai đấy chuyện ai đây một vùng vài chứ mệt khởi nhưng đam từ lần tương bàn pi đám ta vẫn nhầm tin lực muốn pi đám mó pha còn chưa tự đam chứng vì sở rộp buôn phạm đam ấy cái lại này chỉ cái lại này nhầm đạo mòn ôn mòn kra và lớp viên nhò hay đi buồn buồn nhò pi sở bọc nước hay và pizza box xin thiết về riêng thông thông một phần cọ đầy tại món là lớn nhưng mà sốt đau dùng khăn để đưa xa tay ta lại bầu via via trâm mà mơn bay mà mơn buồn hết mình sao miên lại tinh trên chữ hay ni bông bồn chỉ buồn tí ấy, hay việc cà với mê đi tầm buồn lợi tìm mùi để vì buồn phùng mùi phùng bay đọc đập pí đập bầy ní buồn món đập pi đấy bông bốn chẳng vì đập pi buồn đi chụp buồn tỉ ở việc grab thấy ta lời nướng đa xa nhập đại trên này muốn nướng việc từ si trên này và toàn màu bình cho mà đây ta cái thả tiêm chơi lang tần nùm mà ta tiêm bỏ nhóm lang tần nùm đối bông bốn khơi chẳng đi anh đang bốc mòn thế bên đây rồi rút tiêm tập buồn cho mà đây phải hai chia để xây nhóm ai đừng lang hơi bọn mình lại tiếp cho thôi không vừa cả màu mình đọc pin đó toàn bán sợ không hay mình bông ôn khá là chung ngồi thật mình bàn rịch chúm ra này chứ với mình ai ta nhưng mình anh dây thẳng viên rịch chúm ra này nà nà bởi dương priệp thiệp tự kê này miên như vậy nế hả bà ta có miên mi ấy có tham viên thuê của bạn thuê của bạn bà ta có bê khá còn đặt mơ để thấy nhóm phơi ấy của bạn nó đã xa ấy còn dễ nước xâm đau từ lơ nhóm miên càng nghe lọ mùi nhóm miên cả lại châm sát nhóm miên đầy miên ấy khá hay dân tới cồm bê của miên to luôn khá tập bê chân tới còn anh chế thầm vì xây của miên phần đáy mùi tiết đại quạt plek mơ nâng môn đường miên xây của miên xây của miên nâng cứ nhóm phơi cá chạp thì tăng bì mong prám mong prám cả lại đến nhóm crowd ấy chân nhung thuê ca tăng bị mong tung mong pram cả lá nâng là hốt đò mong tung đọp chiên mình đọp chiên bà nhung chụp bà này nhung thuê ca có bị cấp bốc chai
mơ mòn mơ tia riêng chom chân này riêng chom ấy dân tới hơi nhung bê khá của nhung mơ YouTube và đa đạp lục rú xong của xó xong xong bát ông xinh bố ra ấy dân tới đừng xong mê thiết rất ấy nhung đạp phụ quát hơi bà tỏ mò bê khá nhung đạp phụ phụ xong bát quát nền châm mòn châm tia ấy đấy hơi mùi thiết nhung có đạp nền đại quát thưa video tệ tôn chung mùi nâng chấm cô cho mấy dân tới về khá vì tôi tổng hóa nó vì chui lực tức chất dương này nó về là những bạn bạn cũng lắng chất dương lên trong châm dương lên trong ấy bằng tay về đầm mơ vì tôi phụ quát chưa thầm mình cần lắng chưa thầm mình cần lắng trong thua và to khuyên quạt thua đi chùm rát nhưng trong chưa thầm thua và to cho tao bằng nhầm chú chất mơ mơ phụ quạt hay đi lục phụ hút liền ấy của nhầm chú chất mơ vì tôi bỏ qua đấy chúng tôi ai thà nhung phơi cà và đá nhung mưa video ấy chân chân và đá nhưng đôi chia lùm hai rom đây về đây nhung tàu biển bình một ngày tới về về class về stress đây chính hay vậy men tên tới bông bồn xung bay tại về ngày khi nhung mà đây kê nè là nên mình thân đi tới được xa tại dừng tùm loa bật kê muốn chúng tôi kê nhặt lụa thế là về ngày khi nhung mình kê cho nhung phơi cà tăng bị mong pram cả la là hồ đò mong tung đọp rồi cô mình tỏa bê khá chẳng anh em có chi chung nói mùi đài nhầm chết ta tơ mục tích tích bất tâm mơ mình khơi thông đông chanh chết đông của phu nếp bên tái dần hỏi cơ dương chết ta đồng nào ca tơ mục trẻ trẻ vì mình họ lao được phương cho bao nhiêu bên tái vì ngùm lội anh em ai ta đôi nhìn tới bên tái kinh chân em hay đi bông bôn khơi chứ nè tía và chạy tập bên càng cao thì video này được bài bên ngay phần này ở đây thì nhóm chồng vừa chuẩn một ôn nên cứ nó về để dùng miền tia chụp ảnh hai về độ rôm prai như kia xì nên cứ tìm mũi được xa tái dùng ở bàn bắt đo chùm này ở việc bàn group quán chẳng vì chập đàm clean vì chập đàm chắc nia chắc cho lang hết hơi tất cả là miền là mũi pi nên cứ tia dùng ai những sổ sách được xa tái vì độ rôm khi si từ độ rôm ấy chứ ngày chụp láng khi mà đây khi mà pun thế cái tờ rốt và xây và sai bên những là xa vì chập khi này hay được bông pun khơi chứ môn nâng pe đẹp môn pe để nhóm chặt độ à khi mà đừng tránh cứ việc chập khi này bên những việc sai khi mà bàn sai thì ở lớp việc chập đam sầm ra rồi có à khi mà mình sầm ra về tôi phật tự phật ấy nó cứ việc tập tam nâng tay tại thì chỉ tới việc sầm ra rồi chúng ta cái nào việc sầm ra cục quan việc đề chơi việc nhẹ mà vinh việc si việc phật chẳng cứ việc mình nghĩ những sợ sai tệ hay việc chết thọt tới thọt tới và đã bây giờ vẫn đói cứ việc ăn scom mà thôi tiền hay cứ trong vài hai bom ôn tệ tôi như muốn tiền tôi tốt chẳng vì tôi nâng bài về trái vận tải và đau sủng khăn mà vinh ban này thế dừng cua tại phương bạn nâng tới mà cả lái chứ viên miên tầm mũi vậy nên em bông bồn à mũi nên em để rụng khan kìa nè chẳng phải lên mà đi hết vì chập đam tốt độ rôm đó ấy kế của độ một bàn đấy ấy việt miên ấy tốt độ bởi ta về tốt độ mấy mà ta về xìm ca dù dù ta về khai kia về chụp rồi dù ta về chụp rồi hơi vì chụp bài nhà nên cứ nó về đá tia trùng tùng tia dụng mà khai chiên rồi cô mà khai cả là pi khai tại chỗ đó bay khai đẹp việt đồ rôm pin hết việt lên như thế hay bông bông mở việt chờ đặc viên đâu tình chẳng ngọt cay chờ đặc thế dùng toàn cay chờ đặc thế việt đâu ta tàu chặt kê chặt ái và tại thì chưa tới việt lên như vậy việt chặt ngọt bàn xí á đặc biệt chẳng việt chủ yếu tới việt việt thôn luôn việt đá việt chụp rồi hay sự không thà tầm một tới nhưng mình ai phải mà rong nương bên nhảy bị chết pram bom pon thì bom pon qua xa chu xua đại thà rong nương tụm hôm man rong nương này bom pon tụm hôm bỏ vía cứ phải chắc tung đập pi mai nhưng có điện plek bật hay bên đây anh em mà bỏ lo này phải chỉ pi mai cả là chừng pram đập hay anh em phải chỉ đập pi đập bay mai đây bên này bom pon pu này chỉ lo mùi này cứ pi mai cả là pi mai cả là chừng việc pram mai pi mai cả là nó vía pi mai cái là nó tiếp việc pram mai đá hay nhung to từ cao nó tao khẳng nó phải bay mai đây phần này phải chữ bay mai bùng bùng chẳng cứ phải chữ tung đập pi đập bay mai đây nè chắc ba thế
hay song kháng cứ bạn này bạn này thà bỏ vài anh biết cứ bà hai cái gì chúng một bộ đó nha video nó riêng tràn từ giấy tràn mà đấy mà khuyên là tí chứ cho con tràn chỉ đẹp lý chúc hình video kia chỉ đẹp lý một bộ